Malawi Camera. Nkhani liyapa ndi nkhani ya CDD yavuta kwambiri mokuti kwafikana pokuti mwana wakanaphala akuti ndithu achina Simplex Chilabanda Matola komanso Chimwendo Banda anthu amene ndithu abwerepoyera adzalongosole nkhani yokhuzana ndi ndalama za Malawi za mafuta komanso ndi zina nde nkhani pompo kuti mumvere. Ife ndi dziko loopa Mulungu fa chimenecho ndimafuna mundilole kuti tisanayambe zonse tipemphe ozipereka kuti adalise mkumanowu ndi pemphero. A volunteer please. Tseke maso tipemphere. Tikuthokozani Yehova wamphamvu zonse kamba kamphatso ya mtengo wapatali imene simupereka kwa ife mphatso ya moyo. Sife opambana sife ochenjera kuti tipezeke ndi moyo tsiku lero koma zatengera chisomo chanu. Tikupemphani kuti pamene msonkhano uno ukayamba mukakhale nafe komanso kufikira chitsiriziro zonsezi tapempha dzina la mwana wa Yesu Khristu. Amen. Amen. Amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Fa chimenecho ndimafuna mundilole tiyambe kaye taziwana koma popeza manena kuti fumbi ndiwe mwini ine anditchula kale komabe sindilakwisa kubwerezanso kuti ndine Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe la CDD koma sindili ndekha kusukulu kuno ndili ndi azinzanga ndiye ndimafuna mundilole ndipereke bwaloli kuti nawonso azitchule zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Omega Tsiku CDD. Zainabu Hassan kwa Citizen. Popeza kuti kusukulu kuno mwationa ndipo mwatidziwa zikhalanso zofunikira kuti ukoso tiziwane kuti kodi muchipinda chimenechi muli oyani ndi oyani. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Dzina langa ndi Obed Samson kuchokera ku Channel 4 Nations Radio. Dzina langa ndi Alex Batson kuchokera ku Wireless ya Miji FM. Ine ndi Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Ndine Rosemary Chikaunda kuchokera ku Lunta TV. Martha Chikoti Malawi Voice. Ine dzina langa ndi Imon Piringu mtolankhani wa Zodiac. Ine ndi Sonke Foster Lehman mtolankhani wa Mlimi Radio. Ine ndi Tawina Kamodzi kuchokera ku Timvini Radio. Chisomo Chingwalu wa PLFM komanso Great Dominion Television. Ndikukhulupirira kuti taziwana ndipo mphepo imene ikudusa mchipinda chinu ndi achibale chifukwa aliyese wadziwano kuti apo pali auje. Monga mukudziwa kunena kuti bungwe la CDD bungwe la Malawi nthawi zonse tikakhala ndi msonkhano Amalawi amatituma amatipasa mauthenga kuti tikapereke. Ndimati tisanayambe msonkhano zokambirana zonse ndipepese kaye ku mtundu wa atolankhani amene muli muno chifukwa chona kuti kuoneka ngati kuti sabata zimenezi ziwirizi zakhala zovuta. Tataya awiri wakuluakulu ankhalakale pa nkhani zaulemba ndi kusindikiza nkhani tikuyankhula pano. Bambo Ntumozi akhala akulowa m'manda masanano komanso Mande timayika Martin Chiwanda amene ndi atolankhani amene analinso kuti tagwira nawo ntchito kwambiri choncho ndimati atolankhani komanso akubanja mulandire kupepesa kuchokera ku bungwe la CDD. Komanso ngakhale ndakhala pano kumuziku kuli maliro kumeneko amfunga ndi pepani so ndikanene kupanda kuti talengeza kale kuti tikhala ndi press briefing bweziso tili kumaliro kumabe titumikire dziko la Malawi. Chabwino tikuchoka kumeneko Amalawi anandituma kuti ndafunse wolemekezeka anduna Vitumiko Mumba kunena kuti mukudziwa kuti kuirovo munapita kuja zikuoneka kuti mpaka na pano sugabe sakupezeka Amalawi akuvutikabe. Komanso funso limene mafuna lipitirire ku Salima Sugar munatiuza kunena kuti muyamba kugaya nzimbe pa 19 March.
ndiye chikuchitika ndi chani? Sugar amene mukugaya kusalimako akupita kuti fazi kuoneka kuti mziko muno sugar mulibe, umboni ndi mtengo wa sugar. Tidamva kuchokera kwa nduna Vitumbiko Mumba kunena kuti ku Irovo ayamba kugaya sugar chama 27 April, koma tikaona zimene zikuchitika mtauni muno zomvesa chisoni. Kupezeka kuti mastolo amene anthu amakapikula sugar yo mulibe. Ndiye pafuna Amumba mwina amupezerepo mwayi popeza mmatha kulemba pa sambalano ya mchezo mwauza Malawi kuti sugar usalima amene apanga salima sugar akupita kuti ife adatiuza adayankhula ndithu momveka bwino kuti ntchito yopanga sugar kumeneko izayamba pa 19 March. Ndiye unondo May sugar sakupezeka. Ku Irovo mudatiuza kunena kuti sugar mutakweza mtengo mata azipezeka, ndiye sugar mwakweza mtengo sakupezekanso. Ndiye popeza a Irovo tikalembera kalata amakana kuyankha, amati anduna azibwera kapena aboma, ndiye Amalawi lero akukumbusani a Vitumbiko Mumba kunena kuti Amalawi amakudalirani, ziti ndinu kuti anthu Amalawi asiye kudalirani, sugar kulibe, zafikanso kuti wabwerera pompa pa 5,000 Amalawi akuvutika. Having said so, allow me to go straight to the business of the day. I have a statement here which I'm going to read out in English. Thereafter, I'm going to make a summary of the same in Chichewa. Press statement. Lilongwe, Wednesday, May 7, 2025. The man-made fuel crisis must be rejected. The Center for Democracy and Economic Development Initiative (CDED) calls upon all Malawians to demand transparency, accountability, and strict adherence to established procedures, guidelines, and laws regarding fuel importation, as Malawi transitions from reliance on the open tender system (OTS) to government G2G fuel procurement. Citizens must insist on integrity throughout the process. At the same time, CDED urges Malawian consumers to demand an immediate reduction in fuel pump prices once the G2G system takes effect, because lower procurement cost should automatically translate into lower prices for fuel and, by extension, essential goods and services. Meanwhile, CDED warns Malawians, as both taxpayers and voters, that the Malawi Energy Regulatory Authority (MERA) is crafting a scheme that could burden fuel consumers with near 1 trillion Malawi kwacha in payments to importers, covering debts accrued since 2020 due to under-recoveries caused by depletion of the Price Stabilization Fund (PSF) levy. The ongoing push to increase pump prices, citing dubious reasons like smuggling, is just a cover-up. The reality behind fuel procurement. Malawians should be aware that between 9 to 15 March 2025, a delegation traveled to Dubai, United Arab Emirates, securing some of the lowest fuel premium deals compared to our neighboring countries and other countries such as Zambia, Tanzania, Mozambique, and Kenya. According to Principal Secretary, PS for Energy, Engineer Afoso Chikun led task team to Dubai. Most competitive bids were submitted by Kuwait Petroleum Trading Corporation, KPTC, and a 90-day credit was costing an average 51.66 per metric tons. If you are talking of metric ton, we are talking about 1,000 liters
of fuel, while 180-day credit was pegged at $62,056 US per metric tons. Aramco, this is a Saudi Arabian company, 90-day credit was $52.12 US per metric tons for 90-day credit, while 180-day credit was $62.24 per metric ton. OQ from Oman charged us $64.47 US per metric tons. That is for a 90-day credit. While the same company charged us $74.53 US per metric tons for 180-day credit. Currently, Malawi is paying far more for fuel. The country has been sourcing fuel from ADAX at $175 per metric ton via the open tender system. West still, Malawi received 51 million liters of fuel on January 15, 2025 from Gulf Energy Limited, priced at an alarming $195 US per metric tons for petrol and $188 US per metric tons for diesel, near triple the rates negotiated through G2G. Political interference and market manipulation. SEDED is deeply concerned that Malawi's ongoing fuel shortages are artificially created by powerful figures at the State House, manipulating payments through the Reserve Bank of Malawi to frustrate suppliers. Malawi now owes suppliers $72 million US, well beyond the agreed $40 million US credit threshold. This calculated strategy forces suppliers to halt deliveries, leading to long queues across the country. Meanwhile, other suppliers with contracts dating back to 2021, the case of Camel Oil, May 2023, Augustus, and December 2023, ADAX, have ample volumes ready for delivery, but forex restrictions are preventing their shipments. In contrast, when the Gulf Energy Limited deal was processed in November 2024, letters of credit worth $37 million US were finalized in just 2 weeks, while traditional suppliers remain unpaid for over $90 million US in arrears. SEDED's demands. SEDED calls upon Malawians to demand swift action on the following. 1. A forensic audit of NOCMA covering transactions from 2018 to the present. 2. Immediate progress updates on the G2G arrangement with clear timelines of Energy Minister Ibrahim Matola must step down. 3. The dissolution of the President Chakwera's fuel committees within 7 days since NOCMA has been appointed to handle the procurement. 4. The launch of the National Fuel Prices Must Fall campaign, given the drastically lower fuel rates secured from Dubai. If these demands are not met within 7 days, SEDED will have no choice but to mobilize peaceful protest against the continued financial exploitation of Malawians. Finally, any attempt to revive the Gulf Energy Limited deal, despite better offers, should be regarded as an outright theft, and those pushing for it must be held accountable. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, SEDED Executive Director. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana za mkumano uno zambiri
zigonera pa chiyankhulo chimene ambiri timamva chimene chichewa pa chifukwa chonena kuti nkhani ili pano ndiyofunikira kwambiri. Nkhani ili pano imakhuza dziko, imakhuza Malawi tonse. Ndiye mundilole kuti nditambasule zimene ndawerenga mu chiyankhulo cha Samunda chija muchichewa. Chikalata chathu chili pamutu onena kuti tikanisise kwamtunthu mavuto amafuta okonzedwa mwadala. Bungwe lanu la SIDED likupempha Amalawi wonse kunena kuti aonesese kuti ndondomeko zogula komanso kubweretsa mafuta mdziko muno zikuchitika poyera mosabisapo kanthu komanso mosatira malamulo onse ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa zakagulidwe ka mafuta m'Malawi muno. Pempho limeneli likubwera polingalira kunena kuti boma lakhazikitsa ndondomeko ina yatsopano yogula mafuta yomwe ikumazera mgwirizano pakati pa boma ndi boma. Mbuyomu dziko la Malawi limadalira ndondomeko imodzi yokha imene nkuyitanisa akufuna kwabwino kapena kuchita malonda kuti apikisane kuti tipeze anthu oti azitibweresera mafuta. Padakali pano bungwe la SIDED likumemanso Amalawi wonse kunena kuti tikakamize boma ili kunena kuti ndondomeko yogula mafuta kuboma ikakhazikika nthawi yomweyo tifuse kunena kuti mtengo wa mafuta utsike. Nchachiziwikire kunena kuti katundu amene mwagula motsika mtengo amayenekanso kusika mtengo. Koma chofunika kuti Amalawi achigwirizise pa nkhani imeneyi chonena kuti zinthu zambiri zimakwera mtengo mdziko muno mafuta akakwera mtengo. Choncho nchachiziwikire kuti tikakakamiza boma ili kunena kuti kuzera mu G2G isise mtengo wa mafuta, ndiye kuti nthawi yomweyo mtengo wa zinthu zosiyanasiyana mdziko muno usika. Komanso timafuna taachenjeze Amalawi kunena kuti pano tikuyankhula pano bungwe la Mera lili ndi ngongole pafupifupi 1 trillion Malawi kwacha. Ngongole imeneyi yakhala ikungounjikana kuyambira mchaka cha 2020 popeza kuti ndalama zimene amayika padera Amera zonena kuti zithandizira kusintha kwa mitengo ya mafuta kuti kusamaonekere komanso kusamakhuze anthu amene amagula mafuta, ndalamazo zidatha. Padakali panopa Kumerako sakugona tulo, akukonza ndondomeko zonena kuti 1 trillion imeneyi inu ndi ine Amalawi tiyipereke imene ndi ngongole imene tili nayo kwa anthu amene amabweresa mafuta mdziko muno. Ndichake musamadabwe mukamamva anthu ena akunena kuti tikweze mtengo wa mafuta pa zifukwa zosamveka bwino zomanena kuti mafuta kumabedwa kumapita mayiko ena. Zoona zake nzonena kuti anthu adalekerera sadathugwira ntchito yobwino, ndiye m'malo mwake m'malo moti tipite tikafuse kuti kodi amene anapanga zimene zindani. Kumera alikapakalikiliki kumema anthu osiyanasiyana kuti akakamize kuti mtengo wa mafuta ukwere. Chomvesa chisoni manyazi nchonena kuti ngakhala kukakamira izi chaka chatha ndi chaka chino mitengo ya mafuta yakhala ikusika mayiko mosiyanasiyana. Ndi kuyankhula pano ku South Africa mtengo wa mafuta watsika. Kodi chikuchitisa kuti pakhale ngati pali mpungwepungwe pa nkhani ya kagulidwe ka mafuta ndi chani? Ndimafuna Amalawi nonse mudziwe kunena kuti kudzera mu ndondomeko imene mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera adalamula, komanso tidaona nyumba ya malamulo kupanga lamulo latsopano loti mafuta azigulidwa ku boma ndi boma linzake. Gulu la anthu imene lidasogozedwa ndi mlembi ku nduna wa zamphamvu ndi magesi engineer Afonso Chikuni adapita ku Dubai pakati pa 9 ndipo adabwerako pa 15 Marichi. Kumeneko amakakambirana ndi kampani za mafuta za mayiko, popeza kuti lamulo latsopanoli likunena kuti boma lizigula mafuta osati kwa madobadoba koma zigula kwa kampani zimene zimapanga mafuta m'malo moyimira mayiko akwawo. Kulendo kumeneku
amalawi anzanga mafuna kuti mutchere khutu muumve kunena kuti kwabwera mitengo yonena kuti ngakhale mayiko oyandikana nafe akusilira, koma chomvetsa chisoni chonena kuti mitengo imeneyo yangokhala sidayambe kugwira ntchito, pamene mayiko ena amene anapita kumeneko mbuyo mwa ife, mayiko ngati Mozambique ayamba kugula mafuta otsika, dziko ngati la Kenya ayamba kugula mafuta otsika. Ulendo umenewu wa ku Dubai umene unali ndi anthu osiyanasiyana koma unasogozedwa ndi Afonso Chikuni amene ndi mulembi ku nduna wa mphamvu za magesi, udakumana ndi kampani ya Kuwait imene amayitchula kuti KPTC, imeneyo ankanena kuti mafuta azitigulisa kuti tilipire mu masiku 90, mafuta amenewo azitigulisa pa mtengo wapakatikati wa 51.66 dola ya America pa tani imozi ya mafuta. Ndiye musazunguzike mutu tikati 1 ton ya mafuta masamu ake ndine kuti 1 ton iyo imakhala malita 1000, choncho mungo singopanga times kapena kugawa. Ndiye kampani yomweyi ya Kuwait KPTC akati atipase mafuta omwewa koma pa masiku oti tipereke ndalama ija mochulukirapo pa masiku 180 amayeneka kuti tiziwalipira 62.56 dola ya America pa tani iliyonse. Kumene konso adakakumana ndi mamulumuzana a kampani ya ku Saudi Arabia Aramco imene adanena kuti pa ngongole ya masiku 90 tizilipira mafuta awa pa mtengo wapakatikati wa 52.12 per metric ton imene ndi 1000 liters. Koma kampani imene ya Aramco akatipasa mafuta omwewa ku masiku ochulukirapo kuti tilipire mu masiku 180 tikuyeneka kumalipira 63.24 pa malita 1000 ena aliwonse. Komanso sadalekere pomwepa adakumana ndi kampani ya OQ Trading imene ndi ku dziko la Oman imene adanena kuti akatipasa ngongole ya masiku 90 mafuta amene wa tizilipira 64.47 pa malita 1000 ena aliwonse. Ndipo kampani yomweyi ikatipasa mafuta pa masiku 180 ngongole imeneyo tizilipira 74.53 dola ya America pa malita 1000 ena aliwonse. Chifukwa chani tikunena kuti mitengo imeneyi ndiyopasa moyo? Tikunena zimenezi chifukwa tikunena kuti padakali panopa mafuta amene tikugwiritsa ntchito mdziko muno akuchokera ku kampani imene amayitchula kuti Adax, koma amenewa tikumalipira 175 dola ya America pa metric ton iliyonse, that is 1000 liters. Ndiye ni mutha kuona kunena kuti padakali panopa tikulipira 175. Mukabwerera kuyang'ana ku ndandanda wa nambala ndi machula zija ngati kuli nambala yayikulu sindikukhulupirira kuti ikufika ndi 100 dola yomwe, kulibe imene akuti chaja kufika pa 100 dola. Ngati pali mtengo okwera kwambiri pamene paja ndi kampani imene yomalizayo imene akuti chaja 74.53. Choncho nchachiziwikire kuti tikayamba kugwiritsa ntchito ndondomeko imeneyi yogula kuboma tizipulumusa ndalama zopitirira mwina 120 pa dola iliyonse ya America. Komanso ndimafuna tinene pano kuti nthawi ija zinthu zitafika mopovuta kwambiri pakati pa Oktoba, Novemba ndi December kudapangidwa ganizo lonena kuti kugulidwe mafuta amenewa adagulidwa ku kampani ya Gulf Energy Limited imene imachita ubwenzi kwambiri ndi dziko la Kenya. Mafuta amenewa tinawalipira pa 195 dola ya America amene ndi petrol, pamene diesel timagula 188 pa 1000 lita iliyonse dola ya America. Ndiyeno ngakhale munthu amene saziwa masamu, ngakhale munthu amene saziwa business, palibe munthu angakakamizike kumakakamira kuti azikagula katundu wa 188 dollars pamene tindi katundu yemweyo kwina kwaka kutuza kuti akatigulisa 74 dollars. Mukayang'anisisa kuchipa kwa ndondomeko imeneyi
mungayerekeze kuti mwina nkatatu konse kuyerekeza ndi ndondomeko zimene tikugwisa ntchito pano komanso ndondomeko ya mafuta amene anagulidwa mu November amene anafika mdziko muno mu January kuzera kutanga. Zinali zomvetsa chisoni ndi manyazi kunena kuti Amalawi tinanamizidwa ndipo mpaka na pano Amalawi ambiri akukhulupirira kuti mafuta amene anachokera ku Gulf Energy Limited ndi ya government to government. Malinga ndi lamulo laso pano limene likugwisa ntchito boma pano limene linapangisa kuti tisinthe kagulidwe ka mafuta kapena tionjezere njira ina tikati government to government kapena boma to boma lifunika kuti mgwirizano mbali inayo tipange ndi dziko loti kumeneko amapanga mafuta amawenga mafuta. Ndiye tonse ku Kenya tikukuziwa mwina inuyo amene mmasogolera nukuti imene yana government to government tipite ku Kenya mukatilozere pamene pali chisime cha mafuta ndibwereze pamene. Zinali zomvetsa chisoni kuona nduna ya boma inakwera ndege pano kupita kutanga kuna kuti akalandira mafuta government to government. Pamene chikhalirecho mukaone mabuku amera imeneja inali emergency procurement kapena kuti on spot palibe pamene alemba po G to G chifukwa ku Kenya ako kulibe chisime za mafuta. Ndifa yake anthu awa sanapite ku Kenya ukasaka mafuta, sanapite ku Zambia ukasaka mafuta, sanapite ku Mozambique ukasaka mafuta. Fama maiko amenewo kulibe chisime anapita ku dziko limene maiko amene kuli chisime uku kwa Aluya. Choncho nkulakwa kumauza Malawi kunena kuti mdziko muno munabwera mafuta a G to G. Kodi padakali panopa ndale kapena masamu amene akuchitika tinjomba limene tikuchitika pansika tikukhuza bwanji ntchito ya mafuta mdziko muno? Ndimafuna Amalawi adziwe kunena kuti ife asidedi ndokhumudwa kunena kuti anthu ena amphamvu ku State House akumagwiritsa ntchito molakwika banki yayikulu ya reserve kunena kuti mdziko muno muzioneka ngati kuti zinthu sizikuyenda bwino pa nkhani ya mafuta. Chifukwa chani ndikuyankhula zimenezi? Tikuyankhula pano tili ndi kampani zingapo zimene zinapasidwa ma contract obweretsa mafuta mdziko muno kale mwachisanzo Camel Oil idapasidwa contract mu 2021, Augustus idapasidwa contract mu 2023, ndipo Adax idapasidwanso contract mu 2023. Onsewa ali ndi mafuta kuti abweretse mdziko muno. Koma chifukwa chani mafuta kulibe sakubwera? Nkhani ndionera kuti ndalama yakunja tilibe. Ndiyeno popeza kuti ili ndi dziko muli miyoyo ya anthu zikathina anthu amakhala pansi kukambirana, anthu atakambirana ndi kampani zimene zimatibweretsera mafutazi adapempha kuti azitipasa ngongole yoti isamapitirire $40 million ya America. Ndiyeno anthu oyipawa aku State House wa amene akuziganiza kuti ali ndi mphamvu koma pa ballot panalibe zimene amachita amakaopseza governor wa Reserve Bank kunena kuti uzinena kuti forex palibe. Ndiyeno ngongoleja ikumachulukira ifecho kuti we have got a country to run. Anthu awa nga business inde kumasangatisie kuti mdziko mukhale mopanda mafuta ndiye amatipasa pa chikhulupiriro kuti mwina atipasa. Ndikuyankhula pano pa mulingo wanatipasa wa $40 million uja taupyola tili ndi $72 million ya America yoti tuwapase. Ndi chake ena anena kuti ifenso umene timabwereka mafuta kuja akutikana ndifake maona kuti mdziko muno mafuta mulibe. Kuti muziwe kuti zamachita kukonza dala mungwirizano wa mafuta odulu aja ochokera ku Gulf aja amene timawagula pa 195 kwacha $195 petrol ndi $188 diesel. Atangopanga mgwirizano umene uja mu November mu sabata ziwiri zokha kampani imene ya Gulf Limited inalipidwa $37 million ya America. Nthawi imene amalipira agafuwa nkuti makampani tachulaja kuli ndalama zawo za nkhani koma samapasa. Cholinga chawo akufuna kuti mdziko muno muzibwere chipwirikiti nkhani ya mafuta anthu akayamba kudandaula ndi anene kuti tipitenso kwa omwaja agafu. Pamene ndati nakati kuti mafuta agafu mukayang'anisisa kunena kuti adachokera ku Kenya
120 km kuchokera ku Mombasa kufika ku Tanga. Kuchoka ku Tanga kuzafika ku Dar es Salaam is about 200 km. Koma mafuta omwewo ku Kenya amawagulisa pa $80 per metric tons. So mutakuona kuti zinthu zonse zimene zikuchitika hapa kuvuta kwa mafuta ku ndi zinthu zoti anthu ena ake angokonza kuna kuti azipindula pamwamba pa mavuto a Malawi. Kupita chisogolo popeza tabwera pano poyera kuzafotokoza chimene chopangisa kuti mafuta azisowa mziko muno, nchonena kuti anthu akufuna apitirire kugula mafuta odula kuchokera ku Gulf Energy Limited. Ife asidedi sitimangoyankhula zinthu zopanda umboni. Kalata ilipo popeza kuti ndondomeko ya G2G boma to boma imafunika kuti boma la Malawi likhale ndi oliyimirira wathu ndi Nokma. Mmene anduna aza mphamvu ndi magesi a Ibrahim Matola amalemba kalata malinga ndi gawo 6A ya mlolaso pano la mafutali adanena kuti boma la Malawi lasankha kampani ya Nokma kuti izitiyimirira izikayankhula ndi ma kampani ena amaboma akunja ngati ku Kuwait. Koma mkalata yomweyo adanena kuti tipitirirenso kugula mafuta ku Gulf Energy Limited. Mafuta odula omwaja ndiye mafuna ndikufunseni kuti andunawa akupanga za Malawi kapanga akupanga za ndani? Kodi kusiyana kwa mitengo kumeneko zoonadi nkumaka kamene kuti tikaka kamene kugula mafuta ku Gulf Energy Limited kumene kunkuwaganizira Malawi? Ndiye tikamanena kuti mafuta amene akusowa mziko muno zinthu zochita kukonza nkhani zake ndizi zili pano. Ndinapereka ichi chisanzo chifukwa mwina tikabwera pano kumayankhula anthu amaona ngati tangobwera kuzangolubwa ife asidedi zolubwa sitipanga nawo. Tikamayankhula timayankhula kuti zimene tikuyankhulaza umboni tili nawo. Amene afuna kuti susa atisuse, akamasusa abwerenso ndi umboni wake. Kupita chisogolo bungwe la sidedi malo mwa Malawi likufuna zinthu izi zichitike. 1. Kukhale kauniuni ku kampani ya boma ya mafuta ya Nokma amene ayambe mchaka cha 2018 kuzafika pano. Amalawi afuna kudziwa kunena kuti kuchoka chaka cha 2018 kodi bungwe la Nokma lagwira ntchito zake motani. Ndiye kukhale kauniuni pa Chingereza amanena kuti forensic audit. Forensic audit ichitike ku bungwe limene la Nokma. Chinthu chachiwiri mosataya nthawi tikufuna boma la fotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi ndondomeko ntchito yogula mafuta ku boma to boma G2G ili pati. Nchachiziwikire kuti amene akuyenera kuti ayankhule ku mtundu wa Malawi ndi Ibrahim Matola amene ndi mphamvu ndi nduna ya mphamvu ndi za magesi amene timalipira kuzira misonkho yathu atiuze mwina tikanakonda tikamamaliza press briefing ino nawonso apange press briefing yawo mazulu ano kuti atiuze kuti ntchito imeneja ili pati. Ngati akunyasidwa nayo mfundo imeneyi kuli kwabwino kuti atule pansi udindo chifukwa akajanyanyaza akakamiza kunena kuti atule pansi udindo wawo. Chinthu chachitatu tikufunsa Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti excuse me kunena kuti athese makomiti amene anakhazikisa chifukwa chona kuti uganiza kuti ntchito yawo agwira. Ndi kunena pano nzokhazikika kuti amene aziyimirira boma la Malawi pa nkhani ya kugula mafuta pa G2G ndi Nokma. Ndiye tuganiza kuti palibenso ife kuti tikhale ndi makomiti ena onse popeza malinga malamulo a dziko lino wogula mafuta wadziwika kunokima kukula kaswiri agwira ntchito yawo malinga ndi malamulo. Choncho tikwapempha msogolo wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti masiku 7 akubwera aonesese kuti makomiti onse amene anakhazikisa atatu aja athesedwa kuti Nokma ipitirire kugwira ntchito zake. Chinthu china chimene Malawi nonse akufuna kwabwino
amene inu eni mazifunira zabwino komanso mafunira zabwino dziko lino nchona kuti mukonzekere kunena kuti anduna azamphamvu ndi za magesi akatiuza siku limene G2G kuyamba amera atiuze mitengo ya sopano yogulira mafuta yomwe ndiyotsika malinga ndi imene mwamvera mitengo ija sitikuyembekezera kuti lita ya petrol izipitirira 1000 kwacha. Ndikunena pano maiko ena ali akangalika kutengera chisanzo chabwino cha ife ndiye palibe chifukwa choti Mpumalanga kuno tizigulira mafuta modula. Ndisanapitire ndili pomwepo nkhani yomanena kuti mafuta akwere mtengo chifukwa chokuti smuggling kuti mafuta twazi kuzembetsedwa ni nkhani yosamveseka chifukwa chona kuti mziko muno tili ndi nthambi zimene ntchito zawo nkuonesesa kuti mziko muno muli chitetezo amene amalipidwanso ndi ndalama zochokera ku misonkho ya Malawi. Choncho nkhani yonena kuti mafuta akwere chifukwa chokuti mafuta akupita apangidwa smuggle imene ndiyo sagwira komanso ndi yosavomerezeka. Pomaliza penipeni ndimafuna ndinene pano kuti zimene tafusa zija tifuna zichitike pasanathe masiku 7 amene akubwerawo. Pakakhala njomba kapena kunyalanyaza kwa mtundu wina uliwonse ife tiwamema Malawi kuti tiyambe kupanga zionesero za dziko lonse kukakamiza kunena kuti mafuta atsike komanso kukhale kauniuni ku bungwe limeneli la NOCMA kuphatikiza ndi zonse zimene tapempha zija. Mosindika ndimafuna ndinene poyera pano kunena kuti musanamizidwe Malawi ndondomeko yogula boma mafuta kuboma sidayambe sidachitike ndifa kitabwera pano kuti atiuze kuti tiyamba liti koma mu mabuku malingaliro anthu amene akugwira ntchito imeneyi anayerekeza kuti pofika pa 31 March akhala kuti zonse zokonzekera sa amaliza ndondomeko zonse zili malo ndipo mwezi woyambirira kuti tikanagula mafuta ochipa Malawi muno unali mwezi wa April. Ndifa kitayibwesa nkhani kwa ino Malawi kunena kuti kukhanga kuti pali tinjomba tadaladala tajera anthu ena afuna apindule pamwamba pa mavuto. Choncho lero mukamumva wina akukamba kuti afuna akagule mafuta ku Gulf Energy Limited mafuta odula pamene mafuta otsika alipo amene mumudabwe mumufuse kuti kudiwe cholinga chakundi chani uko Amalawi adakulakwira chani. Ndichenjeze pano kuti kusidedi silimagamba nkhamba kamwa amene afuna kususana nafe abwere koma akamabwera abwere ndi umboni ogwirika chifukwa zonse zimene tikuyankhula apa ziti ndi umboni koma utenga omaliza kwa Amalawi nkunena kuti tisadeke kwambiri pa nkhani ya mafuta. Mlandu wopanda mboni ndovuta sindiri ndekha ndi ndi azinzanga ndimafuna mundilole ndipereke 30 seconds kwa anthu amene ndinawo pano kuti aphere mphongo pa chikata chimene ndawerenga mu chiyankhulo cha Chingerezi komanso ndatanthauzira mu Chichewa kenako ndipereka bwaloli kwa inu eni nsonkhano uno kunena kuti mutifunse mafunso. Omega. Zikomo kwambiri. Mafuna kuti Amalawi tiye tigwirane manja chifukwa chilichonse chimambira pa mafuta. Mafuta akakhala kuti ndotsika mtengo ndi kuti chilichonse chikhalaso chotsika mtengo. Koma mafuta akakhala kuti ndokwera ndi kuti chilichonseso tizigula mokwera mtengo. Ndiye tiyena Malawi ndithu zimene zitisazisekerere sango ziyang'ana ayi tigwirane manja kuti mafuta ndithu atsike mtengo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mayi Omega siku komanso tili ndi Abit Sidedi mwina nkukhala ndi mawu. Zikomo kwambiri ndipo ndizoona di ku Dubai kunapitidwa Amalawi anali ndi tcheru kudikirira kuti kubwera zotani kuti ife tipanga chani komano kunapezeka kuti maiko ena azathu amene anapita mochedwa kumeneko anapezeka kuti mafuta awo atani kodi atsika mitengo pamene kwathu kuno mpaka lero mitengo sinatani kodi sinatsike ife timadikirira ndithu ndipo tidikira kuti mafuta awo atsike mtengo sichazeru ukagula mafuta odula pamene mafuta wochipa alipo izizi ni zosatheka koma tufuna ndithu kuti mafuta awo atsike ndithu mtengo komanso mwayankhula Malawi kuti izi mupanga ndipo mukwanitsa mukamanda upanga izi ife tipanga mademo ndipo kuti izi zitheke chifukwa maiko azathu zatheka kale ndipo mafuta akatsika mtengo katundu wathu ambiri tigula motsika mtengo
koma mafuta mukakagula odula ife tivutika tipitirira kuvutika dziko lathu lino nanga simukothamangira zinthu zodula pamene zochipa zilipo zikomo kwambiri. Kuyankhula kumeneko kosapindira ndevu nkamwa sichoncho ndiye ndibwereze popeza manena kuti mphini yobwereza ndimene imacha. Tikunena kuti tifuna anduna azamphamvu za magesi atiyankhule ku mtundu wa Malawi kuti kodi ndondomeko yatsopano yogula mafuta a G2G iyamba liti. Amera anduna akatiyankhula mutiuzenso kuti kodi mafuta ochipawa a Malawi tiyamba kuagula liti. Tikunenanso pano kuti ku Nocma imene ndi kampani ya Malawi yogula mafuta kumeneko kukhale kauniuni kuunikidwe kuyambira mu chaka cha 2018 kusafika pano. Chinthu chinanena kuti Amalawi mukane wina akamanena kuti iye atifati kweze mtengo wa mafuta ameneyo afuna kuti tipereke ngongole ya 1 trillion imene inabwera pa zifukwa zake siti kuzimvesa ayi. Choncho nkhani imene inabwera pano kuti zakuuzeni ndi nkhani yowalirira Malawi. Ndiye ku Malawi kuno kuli kukubwera kachinzimuzimu kuolekerera zinthu. Ndanakale kuti masiku awiri apitawa ku South Africa alengeza kuti mtengo wa mafuta watsika. Siku wayambaka mafuta akhala kutsika. Koma ndikudabwa kuti ku Malawi tikumadandaula kuti katundu wakwera mtengo, tikumadandaula kuti Malawi tikuvutika pamene gwero lake ndikunena kuti tikulekerera anthu adyera kumapanga zimene akufuna. Tisalolere, tisavomere kuti wina azikagula mafuta odula, mafuta omwe azikagulisa kwa Malawi modula pamene mafuta ochipa apezeka. Zikomo kwambiri. The floor is open. As per the tradition, you be identified and you introduce yourself, then you fire your question. Ndimafuna mundilole bwaloli ndipereke kwa atulankhani amene muli mchipinda chino kunena kuti pazimene tayankhula ngati pali mafunso mutifunse. Choyambirira muzitchula dzina lanu kenaka ndikuponya funso lanu. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndi Alex Patson kuchokera ku wireless ya Miji FM. Mukuyankhula kwanu mwanena kuti pali anthu ena amphamvu amene ali ku State House amene akumaopseza governor wa Reserve Bank kuti azinena zinthu zabodza kuti mudziko muno mulibe ndalama zakunja. Mwina timafuna Amalawi atadziwa kuti anthu amene wandi ndani komanso mwina ngati bunge la CDD umboni wake uli kuti. Zikomo. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Mbuyomu ndondomeko imene yogula mafuta G2G mwina ngati bungwe la CDD munali nayo chikayiko nena kuti nkutheka ndi anthu ena mwina ku State House amene akufuna tisatagwiritsa ntchito ndondomeko imeneyi mwina pa chizungu amati for personal gains kuti mwina aziwakomere. Apa ya mwina statement yanu mufotokoza mwina njira imeneyi itakhala kuti mwina yafulumizitsidwa malinga ndi funso lanu kuti kodi iyamba kugwira ntchito liti. Tinena kuti mwina mwayilondoloza nkuona kuti ayi ndi njira yabwinobwino imene mwina boma litha kupindula kapena nzika dziko lina litha kupindula nayo. Ndingayambe kuyiwala bagwira ndi mafunso amene alipo tiyankhe mafunso amenewa. Funso yoyambirira kuchokera ku miji mkufunsa kuti kodi anthu amphamvu amenewa amene pa ballot panalibe koma ali ku State House amphamvu ndi ati. Anthu amenewa alipo. Ndikuyankhula pano akuziwa kuti namiwayo tu angopanga manyazi kuti asanditchule. Koma sikuti manyazi ya. Tikamapanga nkhani za Amalawi, nkhani zake za mafuta, sikumakhala manyazi ya. Koma kuti nthawi zina zake kumangofuna kupanga apply ka diplomacy pang'ono. Ndifake ndanena kuti tapereka masiku 7. Masiku 7 amenewa paoneke kuti zimene tapemphazi zichitike. Akapanda kutero anthu omwe aziwa. Fa umboni ulipo. Andi ndi wokhweka kwa aziwa. Chifukwa kudakhazikitsidwa makomiti atatu. Komiti imene inapita task team imene inapita ku Dubai inasogozedwa ndi mlembi ku nduna wa zamphamvu ndi magesi engineer Afonso Chikuni. Ndiye kuti komiti ina imene akuitchula kuti advisory imene wapa mpando wake ndi mbusa Zack Kawalala. Ndiye kuti technical committee imeneyo wakuisogolera
ndi Henry Kachachi ndi mukayang'ane mmene momo mukaona kuti aku State House aja ndi awa eti sizobisa alipo koma bungwe la CDD sinabwere pano kuzayambana munthu sinabwere pano kuzapangisa munthu manyazi tikukamba nkhani zofunikira kwambiri nkhani ya mafuta ndimafuna ndinene ichi kuti kulibe ziko lonse ziko lapansi imene mungapite kumene amapanga nthabwala kapena nchezero pa nkhani za mafuta ndifake maiko osiyanasiyana anakhazikisa kampani zawo zoti zona za mafuta mziko muno kampani ya Nokmach adayikhazikisa mu 2002 mbuyo munalibe ankangolola amalonda na amabwera ndifake kuli zinthu ambiri zitopotopo kuti anthu akombedwe mapira pamutu ndifake kuziko kuno kuli toto ija ndi aboma la France ndifake kuziko kuno kuli mobile ija ndi boma ya America ndi kuziko kuno ndi Puma mukati mukumbukira Puma yango sintha kumene amaicho yani British Petroleum BP. So fuel is what drives the world economies. Any slight movement in prices of fuel, it changes china chilichonse. Ndifatenera kuti ulendo umene wanapita delegation ichi kungopita ku Dubai kungobwerako kaya damva banji kuti ku Malawi tu ayiphula nthawi yomwe ya Kenya anakanenerera nena pano a Kenya ma premium amene amagwisa ntchito asintha chifukwa mva kuti Malawi mwapa size ife simatipasi ndikunena pano pompapa ku Mozambique uko padekani pano pa iwo on average ndi $64 pompapa Mozambique apa asintha ku Tanzania ayambaso kukambirana kuteroko dera la Africa ino tinka pusisidwa ni madobadoba ndizo zodabwisa zopasa manyazi kunena kuti anthu akufuna kwabwino afuna tikakamirebe kumagula 195 petrol dola ya America 188 diesel dola ya America pamene ena akuti yemwe yazitipasa pa 51 pa 54 ngumadeba kuti masamu aka mtundu wanje amene ufuna kupanga ino si masamu akomera Malawi ya anthu afuna zilemerese umboni tanena kale kuti zikakhala kuti ndalama zofuna zipite ku company imene ali nawo pa ubale akumapita ku Save Bank 2 weeks letter of credit kumatuluka koma makampani ena akuti apasidwe ndalama mpaka na pano sakutani sakuapasa cholinga akwiye mzikono mukhale kuti mafuta mulibe komanso mwina mundilole popeza sabata yapita iti makumbukira ufulu wa olemba nkhani ina yona kuti menta bwera pano takupasa ntipi mukana pangazi chamati investigative mulowe undercover you should flush these guys out. They are doing a disservice to this country. They are doing a disservice to you. Kuma akukanga tula kubisala. Ino ndi democracy. Imene mafuna kuti tizipanga zinthu poyera. Aliyense amene amafuna kumapanga zinthu zobisa mu democracy ali mboma lola kuika. Choncho is two way. Pasana fike voti ta achule inu watu wankhani do a service to this country. Pangani investigate, you should expose them. Poyambira mapazi wokuti makomiti aja alipo atatu. Ndachula machea. Ndiye mzika ngoyangana malisti kuti apa State House nduti mukampeza ndi kuti ndamene nkhani yachiwiri munena kuti mbuyo munda yankhula ino acid kuchokera ku this is nkoma munda yankhula mbuyo kuti mukuyikayikira ndimafuna ndisindike pano kuti Amalawi mundimve malinga ndi lamulo limene tili nalo la ugulama ndi kugulisa mafuta mziko muno G2G sidachitike ija idachitika ija si government to government chifuka choti Gulf Energy Limited si company ya boma nifake mtati muone maina timachula hapa timachula Aramco timachula kumachonde awa ni makampani wonena kuti mukapita kumene koko mukakapita kuwet lelolo mukafusa za mafusa akuuza ndikuti pitane kukwetwa KPMTC mukapita mupite ku Saudi Arabia akakuuza ndipita ku Aramco mukapita ku Oman akuuza ndikuti company yathu ndi chani OQT. So chinthu chachiwiri lamulo likunena kuti ubwenzi wogulisa mafuta pakati pa boma ndi boma ukene kuchitika pakati pa boma la Malawi ndi boma lina kumene amapanga ndi kuwenga mafuta. Ndeno wina kuyambira lero ndifuna ndikuwuzana akakakamina kunena kuti ya tinagula mafuta anabwera kutanga G2G ndemo mugire pankoni kuti tiyeni ku Kenya ko mukati onese zisime za mafuta awo. Ife chimene kuziwa vinjona kuti anakagula kwa nkhala pakati agent. Gulf Energy Limited njimozi ngati mene li ADAX njimozi ngati achina Camel Oil na wonse makagula mafuta kumene amawenga ku Saudi Arabia yako kwa alu yako nkumagulisa
timvane pamenepo. Ndiye zijanza manyazi tiphunzira Malawi kumafusa kumadabwa zichankatuza Ibrahim Matola janzaboza. China cholinga choti anthu aja apindule. Choncho G2G sinachitike ku Malawi kuno. Ikayamba mudziwa komanso atiuza. Ifa tabwera pano kuti Matolawo atiuze kuti iyamba liti. Ifa tikuyifuna chifukwa kuti mafuta awo ngosika mtengo. Piringu kuchoka ku Zodiac. Munakambapo nkati mwe kuyankhula kwanu kuti mukufunitsa kuti mafuta amenewa atsike mtengo kamba konena kuti ali tizigula kapena tikugula pansi pa ndondomeko ya boma tu boma. Ndiye munakambapo kuti mwina mafuta mitengo yake sapyole 1000. Munaunikira bwinobwino kunena kuti titamagulitsana model palita pamenepo. Zitaukhala molingana ndi ndalama imene tikugulira maiko akunjawo kapena mwangoganizira kuti mwina mafuta atatsika kufika pa 1000 per liter kapena kutsikirapo. Funso labwino kwambiri. Ndimafuna Amalawi adziwe kuti mafuta aja akabwera kupatula pa landing cost mene abwerera pali zitopotopo zopitirira 8 zimene aboma amayika. Zinazo kuti mufunse kuti ndalama zimene zimapita kuti simupeza yankho lake. Ndiyeno ndimafuna tiyerekeze pano pakuti tingoganiza kuti mafutawa tikuagula 195 US dollar pa 1000 liter iliyonse. Ndiye mafuta amene aja akugulisidwa 2500 per liter pa filling station. Ndiye mafuta omwe aja takagula $54. Ta save ndalama zingati pamenepo pafupifupi 140 US dollars. Kodi ndi chanzeru, kodi ndi zoona kuti mafuta otagule benso pa 2500. Ngakhale mwana amene angoyamba kumene kuphunzira masamu ngophatikiza ndochosera akhoza kuzani kuti sizoona. Siku natazabwera pano ndi nkhani imene amati price build up. Chifukwa cha nthawi ndi kuti so Malawi nkhani imene ayinvese sitingayambe pano. Tifuna tizipanga chilichonse poyera tizauzane kuti mafuta aja akabwera pa premium iyi pamabwera pamalowa izi fa mitengo imene tikukamba apayi ndiona kuti ikuthera ku port. Mafuta aja achoka kumene apangaja afika pa port ndi akachoka akafika ku port ucha pamalowa zichani ndi zichani kuti azafike kuno tikagule pa filling station. Zimene zotipanga ku Malawi tidasankha ulamulo wa democracy koma nzomvesa chisoni manyazi kuna kuti asogolere athu safuna kupanga zinthu poyera. Kutero kwa matere apa umakhanga kuti ukuwakanda posaneka kukanda. Koma ifasidedi zimene timaziwa ife zimenezo kubweresa zinthu poyera. Chifukwa anthu onse oyipa amadana nkuwala amafuna mundima. Ndiye Mr. Piringu imeneyo ndi next task assignment ya sidedi tizabwera pano tizakuuzani kuti mafuta tinkane nanja mtengo uja umathera kumadzi ku Tanzania kapena kunakala kapena kubeira. Ndiyeno tifati kuuze na Malawi inonso pano mafuta aja akanyamuka kubeira pa kumalowa izi zonse zosayenerera inu muzaziziwa Amalawi kuti icho nchosayenera ngati pali mafuso muzafusa. Ndi chake tayamba tunena kuti kufunika kauniuni kunokuma ayambire pa 2018 kuzafika pano. Choncho iyoyo inali simple arithmetic fanja chiziwikire kuti ngati wakapikula tomato 1000 kumanika kugulisa mtengona kuti wakupikula 1000. Ndiye tomato moja akaza kugulisa 400 kwacha ukuyenerekanso kuti ugulise tomato uja pa mtengo wachane wa 400 kwacha. Zikumukwambira mugamba kuti kuno kumakuchitike kauniuni kuyambira 2018 chifukwa chani mwayamba kusankha kuyambira yaka chimenechi osayambira mwina zaka zimene tayamba G2G? Tikayamba kuti tiyambe chaka ichi ena azabwera kunena kuti witch hunting, ena azanena kuti akundisakasaka. Ndiye mutuuze kuti mukanakonda kapena tafusa Malawi avote pano kuti kodi kauniuni ameneyi tikumufuna kama sindikumufuna mwina ndikufusa ndikuyambira. Do we need a forensic audit or not? Tiyambire pamene tandiyankhani. Ife ntchito yathu ndiyongofusa chabwino. Ndiye mukanakonda kuti tiyambire liti ngati simukukondwa ndi chaka cha 2018 tiyambire liti? Chabwino. Ndinatero monena kuti
tikayika chaka chilichonse pakhala chifukwa mwachisanzo kuti tinene kuti tifuna tipange tiyambire 2020 wina azayamba kunena kuti mukundipanga target mukundisaka ine tikati tiyambire 2022 abwera wina kuti ndifa chani mukuyambira 2022 tikati tinene kuti tingopanga panopa wina abwera kuti ndifa chani simukubweza mbuyo ndeti ife tinayesera kunena kuti tiyambireko pakanthawi pang'ono kuti suzakha ndi chithunzithunzi kuti kodi mu nthawi imene zimayenda bwanji chifukwa ndi nyengo yosiyanasiyana komanso mutati muyang'anisise ndi maboma osiyanasiyana amene 2018 nthawi imeneyo unali ulamuliro wa DPP pansi pa Professor Arthur Peter Mutharika 2020 ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera so tikhala ndi chithunzithunzi chabwino kuona kuti kodi kunokumaku zinthu zimayenda bwanji mu maulamuliro a dziko anthu awiri awa Professor Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Chakwera komanso mkatikatimo mutha kuti kumabwera kumene cha ma chief executive osiyanasiyana ndiye zitipasa chithunzithunzi chabwino ndifuna kuti tinasankha pamene panalibe chifukwa china chonse imene tinasankhira 2018 koma auditor general makali ma audits ma institutions aboma ngati amenewa ndikhulupirira zoti nokimaso ili mgulu la ma institutions mwina mukanazichula kale Joseph Mazizi Capital FM akungonjezera pa funso limene amafunsa apiringu office ya auditor general imakhala ndi kafukufuku amene kapenoti audit wapafupi ndithu mu offices zimenezi mu nthambi za boma komanso maunduna ndikhulupirira zoti nokima ndi limodzi mwa mabungwe amene auditor general wakhalanso akufufuzamo ndipo kuyenera kukhala kuti kuli ma audit reports a zaka zimene zoyambira 2018 mwina kufika mpaka 2023 munafufuzako zimenezo kuti musunzumire kuti mu audit reports mukupezeka zotani zokhuzana ndi bungwe limene lagwirira ntchito mu zaka zimenezi mwina ndingofusiratu sofunso lina ndimembekezera kuti tikamamba msonkhano wa tsiku la lero mutipatsa feedback pa za msonkhano mene munachititsa sabata latali wa olemba nkhani pamene mumanena zokhuzana ndi mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale ndipo mudatsimikizira Amalawi kuti nduna zina za boma ziwiri zikhala zikudzayankhula kwa mtundu wa Malawi pa nkhani yokhudzana ndi mmene anapezera chuma chawo komanso kuti abwere poyera mmene akupezera chuma chawo ngakhale pali pano sitikudziwa panopo zili pati zimenezo chifukwa choti mudanena ngakhale kuti mudanena zoti masiku 14 komano ndoti panopo tikhoza kunena zoti mwina atsala masiku kaya ndi 5 or 4 zili pati nduna zija zipezekadi mulankhula nazodi munanena zoti zidzabwera poyera pa kanema ntchito imene jachitikadi zikomo kwambiri ndiyambe ndi funso loyambirira kuti kodi simunanunkhize kuti auditor general anapanga mwina makauniuni ndiye mwina tingodalira zimenezo dzikoli ngati likuvuta likumavuta pamenepo kunena kuti Amalawi sitinavale mtima uja unena kuti aliyense amene akugwira ntchito mu kampani ya boma mu nthambi ya boma kangwa anasankhidwa ameneyo agwira ntchito ino ndi ine kantima kachokuona kuti anthu amabwana kamene kakuononga zinthu ndi amatengera mwayi pamene paja nkumatibera ngati amapanga kafukufuku koma ife osatiziwa ndiye kuti sizathu anthuwa tinatuma akutigwirira ntchito ndiye munthu akakutuma kuti ambwana ukandigulire machesi umayeneka kuti upitise machesi osati upitise chewing gum kapena sweet ndiyeno section 12 ya malamulo akulu a dziko lino imene ndi chitima cha democracy imanena kuti adindo azipanga zinthu poyera ndiye ngati amapangana ma audit ndi awo koma audit imeneyo inali normal audit apa tikupempha forensic yumatukulowa apo kutuluka apo kupita uko we are not demanding for an ordinary audit imene amatha kupanga internal kapena auditor general so we are demanding something special and sikoyamba kusalima sugar tathokoza Thabu Chaka Kanyarenda I hope is listening I hope the attorney general is listening mwana kuita ntchito yabwino kwambiri kusalima sugar now we want a replica of that we should replicate that effort ku Nokma tiwerenge kuti who was doing what between 2018 to date
So ngati amapanga ma regular audits amene ndi awo amalawi pano pa kupanga demand forensic audit and imene yonse ipange extend to the system audit. Tifuna chinthu chonse chibwere pambalambanda zija zinaoneka kusalima shuka kucha. Funso lanu lachiwiri linalipo koma ndimaganiza kuti ndimafuna ndiliyambe koyambirira kucha mmene timapanga zina zicha, koma ndinaganiza kuti ndiwonjeza gagamdiwa ndipo ndathokoza kuti mwafunsa funso limeneli. Usidedi tikayamba chinthu timamaliza, koma ndinene kuti chinthu chasicha sidedi ncha Malawi. Ndipo nduna zimene zija tinazita poyera pano ndipo ndibwereze pano. Ndipo ndakumbukira kuti kuli mwambi kuti akakutuma kuti uziswa mteza wa mbewu umayeneka kuti uziyimba nyimbo kapena muluzo. Ukamagaza mteza uja mwachinunu ama ukayikira kuti utani ukudya mteza wa mbewu. Ndiye punishment yake makolo ndanzeru. Sama kufuza kuti umwadya mteza ayi ama kuika mazi nkamwa kuti uchukuche ndiye amakuza tulavula apa. Ndiye zimaoneka kuti uwadya mteza wa mbewu kapena sadani sadaje. Ndiye zimene tinapanga ife pano ndikuayitana Richard Chimwendo Banda kuti inu tinakutumani kuti mutiswere mteza wa mbewu. Ndiye no sitifuna kuloza njala kuti mwadya kapena simunaje koma ikani mazi nkamwa muchukuche mulavule apa. Mazi amene achoke nkamwa mwanu ndi amene aulule kuti mteza umwadya wa mbewu kapena simunaje. Chimodzimodzi anduna amene amasunga ndalama zathu asimple sichola Banda ani panchito yogaza mteza sawa byankulu jina kapena ground nasipa chingerezi kuti tikazale. Ndiye iwowa amasunga kale ndalama za boma. Ndipo tikupira kuti ndi munthu wokondwa pamene aliko panopa kuna kuti asidedi tatani atiitana tiwapasa mwayi chifukwa kuti akabwere poyera akafotokoze kuti munthu ne ndalama zanga ndimazipeza umu ndalama zanu ya Malawi zilipo nziti ndi izo. Ndiye chisanzo ndi chikuti munthu mwamuuza kuti azigaza mteza wa mbewu ndiye mwamuuza kuti akulu taika ni mazinkamwa chukuchani akukana kulavula. Pamenepo nkhani ili pati ili pamenepo. So kusidedi sitimafuna kuatenga Malawi for granted. Ndifake nkhani imene naisiya, ndifake ngati mukumbukira amene mayankha funso la Bambo Piringu nanena kuti nkhani mabweresayo tibweresanso kuti ziko lino zinthu ziyende Amalawi tiyende nawo pa ulendo. Chifukwa chuna kuti asinzina ntole awa amavala manektai ofira mashati oyera ndi masuta akudawa zawa mapangira mundima. Ndiye amaoneka ngati mashasha madolo chifukwa kuti sizimaululika. Ndiye ife tabwera zonse tizibweza pambalambanda because this is a democracy. Ndipo ndibwereze mawu amene nanena siku chakuti amene safuna kufusidwa mafunso asiye mpando wa boma. Asimple sichola Banda ngati simufuna kuti muzichulidwa musiye minister. Richard Chimwendo Banda ngati simufuna kuti muzichulidwa minister musiye. As long as you drive MG, as long as you fly that flag, you should avail yourself to high levels of scrutiny and accountability. With sidedi tili slogan sitimapitira, we don't break. Kulibe kuti awazana tinagwira na nkhosi ndiye leronso ayi. As long as you do the right for Malawians, if we are okay. Koma ukayamba lero kuti Malawi azikumva kuwawa kapena uzazunguza Malawi ife sikukhala bwenzi lathu. Choncho nkhani manager ilipo ndithu nduna ziwiri zimene zizibwera and nanena pacha kuti we are not targeting anyone. Tinakwisa ntchito zinthu zimene anapanga declare okha. Ndiye no ndauze ma minister awiri amene kuti zonse zimene anapanga declare zicha ndi public information. So public information is meant for public consumption. Kuma cholinga situnena kuti wacha ngachi phuphu hayi ndapereka kali chisanzo chabwino kuti akuswa mteza wathu ndiye ife tingofuna tione kuti kuli nkamwa mwawo muli zotani. Ndezi ndiwo kuti ife tuone zimene zituluke nkamwa iwo azikana. Pamenepo ndi pamene Amalawi azaone kuti kodi tikuyenda limodzi kapena ayi. Ndikupira kuti ndakuyankhani ntchito imene idakalipo koma sinafune kusakaniza chifukwa tikasakaniza tabalalisa Malawi. Nkhani yabwera pano ndiona kuti mafuta asike mtengo. Asika mtengo bwanji kwapezeka mafuta uchipa ku Dubai kumene unapitidwa kucha. Mafuta akasika mtengo aliyesa akondwera katundu asika chani asika mtengo. Andinso nthawi ya kampeni ino achakwera pesa chooza Malawi kuti ndasisa chani ndasisa mtengo wa mafuta zikomo kwambiri. Mukulankhula kwanu ndine Sonkelemano kuchokera ku Mlimi.
mukulankhula kwanu munafotokoza kuti bungwe la NOCMA lili ndi ngongole imene ikuyenera kuti ibwezedwe. Mwina ndikukwera mtengo kwa mafuta kuli panoko, ndi pempho lanu limene mwanena kuti pakufunika kuti mafuta atsike. Simukuona kuti mwina pakuyendedwa njomba ina yake mseli kuti mwina athe kusokelera kale bowo limeneli ndi cholinga chokuti akamazatsitsa khale ngongole imeneyi ayitsiriza? Nanga mwina mukuona kuti zimezi zisokoneza bwanji chuma cha dziko lino ngati mafuta akhalebe okwera motera? Ngoti nthawi zambiri ku Malawi timakonda kunyalanya za zinthu kapena zinthu zofunikira sitimachedwapo, timakalimbana zinthu zongoza nthabwala kapena zongosekesa. Ndikuthokozeni fa cha funso limenelo. NOCMA ili ndi ndalama zotilandire. Amene ali ngongole ndi amera osati NOCMA. Choncho mera ikuyenera kupereka ndalamazi ku PIL, Petroleum Importers Limited, komanso ku NOCMA. Ku NOCMA ndi pafupifupi 1 trillion ndalama zotalandire kuchokera kumera. Kwa ku PIL ndi ndalamaso ndithu mabiliyoni angapo. Ndiyeno mwanena bwino kuti ndalama zimene kuti zibwezedwe sikuti akachaje atenga ndalama za mthumba mwawo ayi. Ndibwerere pambuyo pang'ono ndinene kuti ku Malawi kuno adakhazikitsa ndondomeko ya automatic fuel pricing, kusonyeza kuti ngati lero mtengo wa mafuta wasintha, kumene amagula mafuta ako zimeneka kunonso nthawi yomwe mtengo tani usinthe. Koma anaona kuti nzosatheka fa kuti mtengo usinthe bodi imeneka ikumane, nkotheka kuti mwina itenga nthawi kuti bodi ikumane. Ndiyeno pa mtengo wina uli wonse 1 liter imene timagula mafuta diesel kapena petrol anayikapo ndalama zimene amanena kuti price stabilization fund, kuti ngati anthu aja amene abweresa mafuta aja akugulisa mafuta aja motsika osati mwakufuna kwawo, ndalama zija abwezeredwe. Ndiyeno pofuna kuoneka ngati kuti dziko likuyendesedwa bwino, achakwera anapanga ziganizo nthawi zina amera akauza kuti kweza na makana. 1 2 ngati mukumbukira bwino pakati pa 2021 2022 bungwe lothana ndi ziphuphu ndi katanga la ECB linapereka stop order ku NOCMA kuti musagule mafuta awa. Nthawi imeneyo ankanena kuti mafuta amene tikagula tigula mafuta aja modula ndi $50 million. Koma tinangodabwa kuti pa masiku ochepa bungwe limene la ECB linapanga lift stop order ija, NOCMA inapitira kugula mafuta aja. Ndi chake ngongole ikukwera mafika kuma trillion. Chifukwa ndi mafuta aja mwabwera dziko muno pa mtengo okwera. Ndiye akuti anthu aja agulise akuoneka kuti mtengo uja ukwezedwe. Koma sikunena kuti mafuta ngokwera, hayi. Umboni ndi utanena kale kuti takapeza mitengo ku Dubai ko. So izi zimene anthu amachita kukonza. Ndifati tunena kuti ku NOCMA kufunika kauniuni tione kuti chimachitika ndi chani. Andi kunabwera nkhani yonena kuti nthawi ina yake ku NOCMA kumapeza kuti amapanga ziganizo osapitisa kumera kuti kumera kuja azivomereze. Sindifuna kuyankhula zambiri koma munafunsa funso labwino, koma ponena zoona ndikhaniona kuti pafunika pachitidwe njomba zina zake kuti mafuta akagulidwe mochipa, mtengo usasike kuti abweze ngongoleyi. Apo ayi ndifake mwaona anthu ena opanda umunthu amabwera mopanda manyazi mone tukweze mtengo wa majani wa mafuta. Nkhani yo ndo ndapereke chani 1 trillion. Ndifanena kuti akapanga forensic audit ku NOCMA tiona kuti kodi amene kwene kuti apereke ngongole imene ndani. Padakali panopa tikupempha kuti G2G iyambe. Ikayamba mafuta asike. Za 1 trillion azikambirana. Ife sizikutikhuza. If inu ndi ine ngati Malawi tafutika ndipo tikufutika. Palibe ife kuti naso atonjezere chipinjo zimene zitakana. Chete sausa nyama kuma suyo ndi kudandaula ifa muchipinda muno muli atolankhani achizimayi kapena asikana atatu, koma tangofunsa na mphongo zokhazoka zokha ngati kuti gender sikuyenda bwino. Pali mafunso kapena tinene kuti taonera momwemo mwambi wa gulugufe zamveka. Zikomo kwambiri, ndikuthokozeni chifukwa kuti munabwera, komanso ndathokoza Malawi amene ali pamenepo kuti mvesera pa Zodiac kapena kuti satira pa Samba la Mchezo. Nkhani imene tabweresa pano ndi yokhweka, koma nkhani yona kuti aliyese Malawi nkhani yakhale nayo chidwi.
nkhani imene nkhani yauchidwi chifukwa chokuti ikhoza wina aliyense tifune tisafune. Choncho zimene tapempha apa tikufuna kuti zichitike mmene tikumaliza msonkhano ndikanakonda a Ibrahim Matola auze mtundu wa Malawi kuti ku G2G ili pati. Tikanakonda kanda Attorney General kaya ndi a board chair a Nokma kaya ndi ndani kaya ndi President Lazarus Chakwera immediately apange akhazikise forensic audit kunokuma. Akangotiuza kuti G2G kuyamba sikula kuti nthawi imweyo Amalawi tifuse kumera mtengo waso pano wa mafuta. Mziko muno taberedwa nthawi yayitali, mziko muno tasekerera zopusa nthawi yayitali, tisalolere anthu kutitenga ngati kuti ife ndi okay zikomo kwambiri mwina chifukwa cha nthawi tilekere pamenepo, koma ndinene pano kuti akatha masiku 7 zimene tayankhula apa pasina chitike kena kalikonse tikutenga gear 2. Gear 2 ndi zionesero za dziko lonse. Ndiye iyi si nkhani ya SIDED, iyi si nkhani ya anamiwa, iyi ndi nkhani ya inu ndi ine. Chifukwa chomveka bwino chonena kuti mafuta akasika mtengo nthawi imweyo katundu amasika mtengo, anzathu achita machawi ku Kenya ayamba kugula mafuta otsika, ndi kuyankhula pano dzulo ndizana ku South Africa asisa mtengo wa mafuta. Ndifukwa chani inu ine Malawi tizivutika. Zikomo kwambiri, tiye tigwirane manja pa nkhani yofunikira kwambiri ngati imene. Tinayamba ndi pemphero, mundilole tapempha Malawi.